Maailm pöörleb rekordkiirusel ja Homo sapiens otsustab, millises suunas. See tähendab meie. See tähendab sina. Otsustad. Me harime end. Me kuulame teisi. Me käime valimas. Me taaskasutame. Me püüame märgata ja võtta vähem ruumi. Aga meie tegelik supervõime on muusika. Kui su kodutunne on suurem kui su krunt või korter, kui su looduse armastus ei tunne riigi piire, kui sind saadab edu, aga sa märkad mahajääjaid, kui sa oled valmis uskuma, et see, mida sa teed, ei pruugi olla kogu tõde, kui su maailmapildis on rohkem kui kaks värvi, siis tere tulemast senatisse. Otsi üles oma teadlikkus, kriitiline meel ja empaatia. Ühiskonna üldkoosolek koguneb siin saalis. Me ei oota lihtsustatud vastuseid. Taanduv ignorants on meie esimene võit. Elagu teaduslik mõtteviis! Elagu rahvaste rahu!